From the Holy Gospel according to St. Matthew. The disciples approached Jesus and said, "Who is the greatest in the kingdom of heaven?" He called a child over, placed it in their midst, and said, "Amen, I say to you, unless you turn and become like children, you will not enter the kingdom of heaven. Whoever humbles himself like this child is the greatest in the kingdom of heaven. And whoever receives one child such as this in my name receives me. See that you do not despise one of these little ones, for I say to you that their angels in heaven always look upon the face of my heavenly Father." The Gospel of the Lord. Ngayong buntag ninyong tanan. There is a prayer I learned when I was still a little child, and until now I have not forgotten, because until now I still pray it. What I mean is that kanang prayer to our guardian angels. Because today we celebrate the feast of our guardian angels. A simple reminder, manifestation of God's love for us. Nagihatagan dito niya tagsa-tagsa ka mga anghel nga magbalantay. And that is what our gospel today is reminding us. For their angels in heaven always look upon the face of my heavenly Father. One time, nakakita ko sa kabata na nagduwa-duwa niya na nagsunod-sunod niya usa kayaya di uniform pagyod uniforme sa ato pa dato gyud kay to sila, and nakaingon gyud ko ba nga swertihan ning bataa pagkabulahan na yaya gasunod-sunod uniformado pa nga yaya, until I realized nga labaw pag gid ay ta. Kay sobra pasyaya ang gihatag sa Ginoo nato, guardian angel gyud, each and every one of us. Nay usa ka comic strip nga I'll never forget. In the first frame, na dito'y one little child looking at a money on the table. And on his left ear, naiyawa gahunghong, "You get that money, you get that money." On his pikas ear, ang iyang guardian angel nagsulti siyang dunggan, "Do not get that money, that is not yours." Ayaw nakuha, ayaw pangawat. And in the next frame, sa dito sa anak, gikuha na gisbata ang kwarta niya iyang gisud sa iyang bulsa. Ikawat na gid niya. Pagkasunod nga frame, nakita dito nga dako kay katawa ang yawa. Manya ang iyang guardian angels, luoy kaayo nga nitalikod, naghilak. This day, my dear friends, nindot kaning reminder na to, kay makalimtan dyan na nato, mga atong guardian angel. Nasahin ko mga almost 6 years dito sa isla sa Bantayan. And I will not travel kanang sa last trip sa barko. Kay nakahapon, anak dito, bawd naman kay na, kay init ng dagat ba. So I'd rather travel, mga adlaw na lang ko. Kay bugnaw kayo, nga anak. Nyawa pa'y traffic, nag-drive. When I reach dito sa Pantalan, mga barkada, sugat dito ba? Morning, Monsignor. Oh, morning. Ikaw rang usa, Monsignor. Tulo man mi. Tanaw sa sakyanan. Ikaw rang laging usa. Ko pakuyog mo ko sa Ginoo, sa akong guardian angel. Hindi man di ko mo ang kong buutan ko ba? Pero morning ako ipaghambog. Makahinumdum ko sa akong guardian angel. Na dili lang unta kumuhuwat bakulang
nga kanang hapit ganita madisgrasya, nya una pa ta makahinumdum sa atong guardian angel, kay moingon din ta nga nanghilan gyud. Pirmi ba siyang naa? Pirmi lang nato siya makalimtan. And so we thank God in this Mass today nga unsa ta kaniya kapinangga. Gihatagan ta niya the Sacred Heart of Jesus. Gihatagan ta niya Immaculate Heart of Mary and the Mother of Perpetual Health. Gihatagan ta niya Saint Joseph with his chaste heart. Gihatagan ta niya sa mga sacraments. Gihatagan ta niya guardian angel. Siya ro magduda pa bagyuta kung unsa ta kapinangga sa Ginoo. And so we call on our guardian angel. We pray, Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen.